zamanında ağzından çıkanları kontrol edemeyen ya da çalışmak istediği zaman o motivasyonu bulamayan ya da motivasyonu bulsa da bir türlü odaklanamayan kişi bendim. Daha sonra kişisel gelişimle düzenli bir şekilde ilgilendim ve günlük olarak meditasyon yapmaya başladım. Bu az önce söylediğim şeyler aslında bilimden çok da uzak şeyler değil. Altı boş değil. Bilimle desteklenmiş şeyler. Örnek vermek gerekirse, duygularımı kontrol edebilmemdeki, insanlarla kavga ederken, annemle, babamla, arkadaşlarımla kavga ederken ağzıma gelen ilk lafı söylemememdeki en büyük etken, meditasyon yapmanın direkt olarak beyindeki amigdala bölgesini, yani stres ve korkuyla ilişkili olan bölgeyi, hem aktivasyonunu hem de boyutunu küçültmesinde meditasyonun çok büyük bir görevi var. Yani aslında sen sadece meditasyon yaparak gün geçtikçe beynindeki bir bölgeyi, ki çok fazla büyük olması sana zarar veren bir bölge, duygularını kontrol edememende, öfkeni kontrol edememende çok daha hızlı bir şekilde açığa vurmanda rol gösteren bir bölge. Hatta senin beynindeki prefrontal korteks de düzenli meditasyon yapıldığı zaman, yani prefrontal korteks dediğimiz senin odaklanma ve problem çözme yetilerini aktif ettiğin beyin bölgesi. Senin meditasyon yapman da buradaki beyin bölgesindeki prefrontal korteksteki aktiviteyi arttırıyor. Yani kısacası günlük olarak tek bir şeye odaklanmak, birazdan nasıl yapıldığını da anlatacağım meditasyonun, senin daha iyi bir problem çözen insan olmanı sağlıyor. Daha düşük stres seviyeleri sağlıyor. Duyguların üzerinde daha büyük kontrol sağlıyor. Bunun yanındaysa odaklanma sürende artış sağlıyor. Daha ne istiyorsun bilmiyorum. Hayatının her alanında insan ilişkileri, ikili ilişkiler, problem çözme, meslek hayatın, bilmiyorum daha aklına ne geliyorsa hepsinde çözüm sağlıyor. Ve tek yapman gereken şey günlük 5-10 dakikanı, sana kalmış bir süre, tek bir şeye odaklanarak geçirmek. O da şöyle oluyor. Benim en çok tercih ettiğim meditasyon türü nefesine odaklanmak. Ama bunun yanında şöyle bir meditasyon türü daha var. Bu en çok bilinen meditasyon türü. Gözlerini kapatıyorsun, ellerini böyle yapıyorsun ve om demeye başlıyorsun. Buradaki temel mantık, düzenli aralıklarla, düzenli bir frekansla om dediğin için bir yerden sonra o om'a odaklanmak. Söylerken om demeye odaklanıyorsun bu arada. O söylediğin şeye odaklanıyorsun. Bu bir yerden sonra monotonlaşıyor. Yani bu sende bir alışkanlık oluyor. Sende bu otomatik gerçekleşen bir eylem oluyor. Çünkü her şey stabil. Ne kadar süre M'yi uzattığın, birinci om ile ikinci om arasındaki sürenin ne kadar olacağı hepsi bir yerden sonra otomatikleşiyor. Ve aklın farklı düşüncelere kaymaya başlıyor. Ki çok normal. Meditasyonun ana olayı budur zaten. Ve bu senin sürekli sağda solda gördüğün meditasyon türü. Yani om diyerek yaptıkları meditasyon bundan ibaret. Başka bir şey değil. Yani om sadece seçilmiş bir ses. Ekstra bir şey ifade etmiyor. Ama benim en çok uyguladığım ve aynı zamanda sessiz olan, her yerde uygulanabilen, ki geçen yıl hazırlık yılındayken bunu sabah 7'de kütüphaneye gidip her gün 10 dakika meditasyon yaparken kullanıyordum. Ki kütüphanede om diye dolaşsam insanlar beni deli zannedebilirdi. Ama masaya oturup sadece gözlerimi kapatarak, belki bazı kişiler uyuduğumu düşünüyordur ki genelde 1 ya da 2 kişi oluyordu sabahın 7'sinde, çok fazla kişi olmuyordu. Genelde gözlerimi kapatarak nefesime odaklanarak yaptığım bir egzersiz bu. O da şöyle oluyor. Gözlerini kapattın. Nefesini alıyorsun burnundan. Tabii ki de burnundan, ağzından alma. Burnundan nefesini aldın. Sonra burnundan nefesini veriyorsun. Bu sırada farklı şeylere odaklanabilirsin. Ben zaman zaman karnımın şişkinliğine odaklandım ya da nefes alırken o havanın burnumda yarattığı soğukluk. Şu an mesela buradan girdi hava. Burada yarattığı soğukluk ya da havayı bırakırken burada yarattığı sıcaklık. Ona odaklanıyordum. Bazen aklımda bir gif çiziyordum. Bildiğin şu çok kısa videolar oluyor ya. Bir burun çiziyordum kafamda. İçine nefes akışı oluyordu nefesimi alırken. Verirken de nefes çıkışı oluyordu gif şeklinde. Bu tamamen benim hayal ürünüm. Sen kendini dışarıdan üçüncü bir göz gibi düşünüp meditasyon yaparkenki halini de düşünebilirsin. Burada yapman gereken tek şey, tek bir şeye odaklanmak. Tek görevin bu. İstersen ayak parmak ucuna odaklan, istersen eline odaklan, istersen ellerini kavuşturmuşsundur. Bir yerden sonra artık iyice sessizlik olduğu zaman kalbinin atışını elinde vesaire hissedersin. Buradaki damarları sıkıştırdığın için kan basıncı artar. Kalbinin atışını elinde hissedersin. Bu bile olabilir. Oradaki atışa bile odaklanabilirsin. Belki saati tik tak tik tak yapıyordur, ona odaklanırsın. Ve diyelim ki sen odaklanıyorsun ve odaklanmanın ortasında aklına başka bir şey geldi. Bir anda bir şey düşündün, bir tane sorununu, okuldaki ödevini, başka bir şey, başka fikirler geldi aklına. O an istediğin kadar iyi bir fikir olsun. İstediğin kadar yapıcı bir şey olsun. İstediğin kadar mutlu ol, mutlu şeyler hakkında düşün, beni ilgilendirmiyor. O an senin meditasyon süren. O anda ne düşünüyorsan geri odaklanmaya çalıştığın şeye odaklanmaya devam ediyorsun. Ne olursa olsun. Çünkü zaten seni geliştirecek olan şey bu. Hemen şöyle anlatayım. Spora gittiğin zaman, orada ağırlıkları kaldırırken, biceps curl yaparken, böyle kol kasını geliştirmeye çalıştığın zaman, bir kere kaldırdığın zaman bu bir tekrardır. Bir kere tekrar etmiş olursun bu hareketi. Ve bu senin kasına minimal bir hasar verir.
Bunu ne kadar çok yaparsan kolundaki kas yırtıkları da o kadar artar. Ve bir yerden sonra gidip gece uyuduğun zaman bu kas yırtıkları iyileşir. Oradaki kas büyür. Kas büyümesi böyle gerçekleşir. Ve senin bir kere nefes alıp vermen, odağın başka bir yere kaydıktan sonra o odağını geri odaklandığın şeyde toplaman, senin bu kol kasını bir kere hareket ettirmene benziyor. Yani bunu ne kadar çok yaparsan o kadar fazla meditasyonu aslında pratik etmiş oluyorsun. Senin aklın sağa sola gittiği zaman, işte ben şu anda başka şeyler düşünüyorum, odaklanamıyorum bir türlü diye üzülmemen lazım. Belki de 1 dakika içerisinde, 5 dakika içerisinde 100 defa aklın sağa sola gidecek. Ve sen 100 defa onu geri çağıracaksın. Ama şundan emin ol. Bir sonraki yaptığında ya da bir sonraki yaptığında ya da bir sonraki yaptığında. Ama en azından her gün yaparsan o bir hafta içinde çok daha iyi odaklanabildiğini, eskisine göre çok daha uzun süreler odaklanabildiğini, dikkatinin çok daha az dağıldığını göreceksin. Çünkü meditasyonun olayı bu. Sen nasıl kaslarını çalıştırdığın zaman, kasların gitgide güçleniyorsa, bir şeye odaklanmaya çalıştığın zaman da odağın o kadar güçlenir. Ve bunda şöyle güzel bir olay var. İnsanların vücudunun taşıyabildiği bir kas kütlesi var. Ve bu kas kütlesine yaklaştığın zaman, atıyorum senin 120 kilodan 125 kiloya kas inşa etmen çok daha zor olacaktır. 70 kilodan 75 kiloya çıkmana göre. Çünkü vücudunda zaten çok fazla kas var. Yenisini inşa etmek için vücudunu çok fazla zorlaman gerekiyor. Ama buna erişmek de oldukça zor. Meditasyonda böyle bir şey yok. Meditasyonda senin odak süren artıyor. Ama sen bunu bugün de 5 dakika yapsan, bir ay sonra da 5 dakika yapsan hep aynı verimi alıyorsun. Aynı şekilde odağın güçleniyor. Yani ben şu anda 5 dakika yaptım, bir ay sonra 5 dakika yaptım ama odağım çok daha iyi olduğu için, odağım çok daha geliştiği için bir ay sonra yaptığım sanki çok daha az etki edecek. Böyle bir şey yok. Meditasyon doğrusal bir artış sağlıyor sana. Spordaki gibi azalan bir artış değil. Ve bu da gerçekten beynin üzerinde bu kadar kontrol sahibi olup da bu kadar kolay gerçekleştirilebilen ve maliyetsiz olan başka bir egzersiz yok. Meditasyonu alışkanlık haline getirmek için günlük olarak sadece 30 saniye bile yapabilirsin. Al telefonunu, aç kronometreyi, 30 saniyeyi kur, kapat gözlerini, 30 saniye bitti mi kalk. Alışkanlık oluşturmak için bu oldukça kolay çünkü tek yapman gereken şey 30 saniyeni oraya vermek. Biraz daha alıştıktan sonra 1 dakikaya, sonra 2 dakikaya, belki 5 dakikaya, belki 10 dakikaya, belki 20 dakikaya çıkartabilirsin. Ve eğer baktın gerçekten güzel gidiyorsun, alışkanlığını bırakacak gibi değilsin, belki de 20 dakikada kalmaya devam edersin. En basit örneğinden ben daha bu yaza kadar günlük olarak 20 dakika yapıyordum. Bunu 2 farklı parça halinde de yapabilirsin bu arada. İlla oturup 20 dakika durmana gerek yok. 4 defa 5'er dakika ya da 2 defa 10'ar dakikada yapabilirsin. Bunlar tamamen bir seçenek. Dediğimiz gibi böyle bir gidiş yok. Tamamen doğrusal. O yüzden bu çok da bir anlam ifade etmiyor. Bunun yanında şu sıralar her ne kadar benim de meditasyon sürem azalmış olsa da azaldığı zaman eskisine göre gelişimimin ne kadar yavaşladığını hissediyorum. O yüzden bu videoyu hazırlamaya başladığımdan beri ben de eskisi gibi meditasyon süremi arttırdım. Çünkü gerçekten meditasyon yapanla yapmayan arasındaki fark inanılmaz belli oluyor. Biz genel olarak genel kitleden bahsediyorum. Meditasyon yapmadığı için günlük hayatında etrafında da bu inanılmaz etkileri görmüyorsun. Hatta diyorsun ki ulan nasıl olabilir ya böyle bir şey? Bu kadar etki ediyor mu gerçekten? Allah Allah falan diyorsun. En azından ben böyle diyordum açıkçası. Pek inanmıyordum. Ya da bu kadar etki edeceğini, bu kadar etkisini hızlı göreceğime inanmıyordum. Ama kendim yapmaya başlayınca etraftaki insanların eksilerini o kadar fazla görmeye başladım. Çünkü hiçbir zaman duyguları üzerinde bu kadar fazla kontrol sahibi olan ya da odaklanma süresini bu kadar hızlı artırabilmiş başka bir insan daha görmedim. En azından kendi çevremde. O yüzden en azından hayatında bazı hedeflerim varsa, gerçekten ben bunları yapmak istiyorum. Bazı başarmak istediğim şeyler var ve etrafımda çok fazla rakip var. Benim bu rakipleri bir şekilde geçmem gerekiyor ve istediğim şeyi elde etmem gerekiyor diyorsan meditasyonu hayatına eklemek zorundasın. Bunda da çok ciddiyim. Çünkü meditasyon yapan bir insan şu anda sen günde 2 saat çalış, o 1,5 saat çalışsın. Belki de senden daha yüksek verimle çalışacak. Yani günlük 24 saatin verimi, diyelim 8 saat uyuyorsun, 16 saatlik verimin bir anda 1,5-2 katına çıkıyor belki de. Çünkü çok daha iyi odaklanıyorsun, duygularını çok daha iyi kontrol ediyorsun, daha sakinsin, daha az stresin var ve çok daha iyi bir şekilde problem çözüp daha iyi cevaplar bulabiliyorsun. O yüzden bu videodan sonra kendine uygun bir meditasyon rutini belirle. İstediğin yerde yapabilirsin, istediğin pozisyonda oturarak yapabilirsin. Nasıl rahat nefes alıyorsan o şekilde yapmanı ben tavsiye ediyorum. Çünkü ben öyle yapıyorum. Genelde oturuyorum, ayaklarımızı uzatıyorum yatakta. Gayet de rahat oluyor. Gözlerimi kapatıyorum ve tek yaptığım şey nefesime odaklanmak. Bazen derin derin nefes alıyorum. Bazen normal nefes alıp veriyorum. Bu tamamen yine bana kalmış bir şey. Ve günün sonunda o 5 dakikalık, 10 dakikalık meditasyon süren bittiğinde nasıl rahatladığını kendin göreceksin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. En kötü anında en iyi hamleni yap. Bye.